Yawqgar yawqnavluf-anr jawr-eu aqyuif aqnyir aqkaqzaq yawqghaq yawqnavluf-anr, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Ngaq-euq tsawrmyanr-aq, Saqlaq Arbo laer kur-eu ma. Jeqha meuq Taiq mirkhanq lafkhoer nae aqyuif aqnyir yawqghaq yawqnavluf-anr dawqcawq puq lef-eu jeq pyeuf-eu ma. Aqyuif aqnyir yawqghaq navluf khoertav, Aqda Miqyaer laqkhaq caer nuisar of-eu jeq zaluf-ur. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan khawf aqduimaf tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq Jarlif-anr haw-awr nae ghaq yurgeuf lar kar-eu. Iqnan ghaq yurgeuf laer ghae-eu Jarlif ardeuv-aq, dov-ir-eu sanqbof yawhuiq 14, yawzaq 13-anr nae 14-anr keuvni anr-eu Jarlif ardeuv pyeuf-eu mae. Nymr ngar gui ma. Morseq aerkhof naeq-eu, Taqguv khaqduq ni jawr-awq. Sanqpaq Miqyaer aqjox-aer janr-awr, nawmaf-anr kakhof-eu gar iqnan nawmaf yamawr taef-a. Iqnan nawmaf yamawr luf-eu Irjirtuv tsawrhaq heudeuq-anr nawmaf tiqjawr-iq maqpar yamawr-ar. Nawmaf tiqjeq-iq janr-eu maqloq-ar. Nawmaf gharduq Sanqpaq Miqyaer guirdeuv taef-a. Miqyaer-euq Jarlif guigar yagaq-eu aqyuif aqnyir yawqghaq navluf khoertav, laqkhaq caer nuisar of-eu jeq keuvle luf-ur. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagui dzeur yaf-euq Jarlif heu tsanr lafkhoer pyeuf dzeur yaf-euq garkawv, Miqyaer-euq Jarlif yawoer lafkhoer anr-eu garkawv deuq pyeuf-eu mae. Aryamq khoeryamq lafkhoer, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq Irjirtuv mirkhanq lafkhoer jawrluf ngae, Irjirtuv tsawrhaq deuq-euq zaqkhav geuf-awr nae yajawr luf-eu aryamq lafkhoer, aqyawfmaf Irjirtuv tsawrhaq deuq nae khaeqnaeq khavnaeq gar yawkhav-aer yadaq-euq mae. Aqyawfmaf yawqnan yawqnavluf Irjirtuv tsawrhaq deuq nae gar yawkhav khav-aer bimr-awr, yaeqbawq saerlu-aer bijanr naeq-awr khaeq-eu khav-eu jeq-anr aqyawfmaf yawdui-aer yadaq yaf-euq mae. Aryamq khoeryamq lafkhoer aqyawfmaf-anr Miqyaer ghawqshaq gaq-eu baqdanae, aqyawfmaf khawf Miqyaer-anr cawba naeqlaf laer shar-euq baqdanae, Miqyaer-anr bae aergaq naeq-euq baqdanae, Miqyaer khawf aqyawfmaf-anr ghawqshaq gaq-awr nae, aqyawfmaf-anr kakhof dovnaeq ma laer Morseq-anr khaerghae-awr nae-euq Irjirtuv tsawrhaq deuq jawrgar bingaeq cawq le-awr, arsaq saqler ngaejawr-aq, Irjirtuv mirkhanq lafkhoer jawrluf-eu sanqpaq deuq khawfni, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr pyaeqnaeq-awr nae, aqyawfmaf-anr Miqyaer sheuqghae-eu paertsanr bae bi ir ghae-euq mae. Aryamq khoeryamq lafkhoer, Irjirtuv tsawrhaq deuq khawfni, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-euq maeqnan-anr caw tae luf mae. Yarsaq doeni, bawrtsanq bawrdanr doeni tsanluf ngae tiqjawr, Miqyaer aqyawfmaf naeq-aer jawr-awr nae hawteq hawpir-awr bosav naeq-euq mae. Aqyawfmaf ya ir ya lar-eu garma, ya yuf ya jawr ya dzaq yawdawr-eu dawqtawvluf, Aqda Miqyaer nae aqyawfmaf-anr hawteq hawpir naeq-awr guiqlanq bifnaeq-euq mae. Teunav maqtser, garkawv teugar taef-aer jir-euq maqngeur-a. Aerkhawfni, Irjirtuv tsawrhaq deuq, Irjirtuv-euq yaer armaf deuq, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-euq maeqnan caw tae larluf mae. Aryamq khoeryamq lafkhoer, aqyawfmaf iqmalavshav yawner laer kur-eu paertsanr khoertsanr bae irkeuv ngae tiqjawr, Irjirtuv yaer yaermaf deuq aqyawfmaf-euq maeqnan caw tae luf-eu mae. Aqjeq gharduq nga, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr par nyaef-awr nae, Irjirtuv mirkhanq-anr sheuq-awr nae ghof ir-eu gharduq aqyawfmaf caw tae le-eu jeq pyeuf-eu mae. Aryamq khoeryamq lafkhoer, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq khawfni yawkhav-aer guv-euq mae. Aqjox-aer guv nga, aqyawfmaf-anr par nyaef-awr nae, aqyawfmaf-anr Irjirtuv mirkhanq lafkhoer parya bi shaq-ir nga laer, aqyawfmaf-anr saeflar nga laer aqyawfmaf guv duidui-eu mae. Aryamq khoeryamq lafkhoer aqyawfmaf-euq gharduq lawnmr-aq, maeqshi paw iqmalavshav-anr le tsaev-eu gharduq khawfni noeq maqdov-a. Aqjeq mirnae aernar, ircuf danqpymq taq-euq baqda mirnae mae. Narhaq paw ghof-ir khawf maqghof-ir nya. Aqjeq mirnae nga aernar, Irjirtuv-euq yaer armaf deuq aqyawfmaf-euq maeqnan tae-awr nae, aqyawfmaf-anr nyaeflar, aqyawfmaf-anr paflar, aqyawfmaf-anr saef-eu, aqyawfmaf-anr saef-eu laer larluf-eu baqda mirnae mae. Teubaqda mirnae aryamq teuyamq lafkhoer Irsaqleqlav tsawrhaq deuq guv duidui-euq mae. Aqyawfmaf-euq daefzir aqjox-aer janrpaq nga laer noeq maqdov-aer jawrluf ngae tiqjawr, Miqyaer Morseq-anr khaernaeq-awr nae Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr bi aernaeq-euq mae. Aqjox-aer bi aernaeq nga laer aernar, uqshoe gui dzeur yaf-euq Jarlif khoertsanr lafkhoer boftaq-euq mae. Morseq aerkhof naeq-eu, Taqguv khaqduq ni jawr-awq. Sanqpaq Miqyaer aqjox-aer janr-awr nawmaf-anr kakhof-eu gar iqnan nawmaf yamawr taef-a. Iqnan nawmaf yamawr luf-eu Irjirtuv tsawrhaq heudeuq-anr nawmaf tiqjawr-iq maqpar yamawr-ar. Nawmaf tiqjeq-iq janr-eu maqloq-ar. Nawmaf gharduq Sanqpaq Miqyaer guirdeuv taef-a laer aernaeq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, ngeur mae. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq Irjirtuv mirkhanq-anr nae maqdov lar minav-aer nae, Miqyaer aqyawfmaf-anr kakhof dovnaeq-eu laer noeqtsaev taq-awr nae, Miqyaer gar mrluf-eu mae. Aqyawfmaf-anr bae kakhof dovnaeq-eu laer Miqyaer laeqhmq taq-euq mae. Teubaqda nae aryamq heu yamq lafkhoer, Miqyaer Morseq-anr khaer-awr nae Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr bae bi aernaeq ir-euq mae. Aqyawfmaf guv duidui-awr, aqyawfmaf noeq maqdov-aer jawrluf-eu aryamq khoer yamq lafkhoer, Miqyaer aqyawfmaf-anr bae aernaeq-eu mae. Taqguv, khaqduq ni jawr-awq laer bi aernaeq ir-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr Miqyaer nae sheuqghae-euq baqdanae, Miqyaer nae kakhof dovnaeq-eu baqdanae, iqmalavshav danqdan khawf guicoer ni pyeuf ir-awr nae, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq tsanqtsaev ghae-euq mae. Iqmalavshav yawner khoerpaw baq-anr keuvni tsanqtsaev ghae-euq mae. Miqyaer aqyawfmaf-anr kakhof dovnaeq-euq mae. Aqdui tsawrhaqzaq noeq ngae maqnoeq dov coer-eu jeq, zanqler duidui paq-aer ghae-eu jeq, Miqyaer mrnaeq-awr nae Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr kakhof dovnaeq-euq mae. Tsawrhaqzaq lawnmr-aq, teulof-aer maqmr nya. Aerkhawf, Miqyaer tiqghaq taef-aer mrnya-eu mae. Miqyaer Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr cawba naeq-euq mae. Aqyawfmaf-anr kakhof dovnaeq-euq mae. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-aq, tiqjeq-iq maqjanr-aq. Aerkhawf ni aqyawfmaf tiqjeq janr-eu khoer-aq, Miqyaer-anr bae jan-eu mae. Miqyaer-anr bae jan-eu mae. Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae aqyawfmaf iqmalavshav yawner nuibaq-anr tsaev-ir nya-euq mae. Irjirtuv tsawrhaq deuq aqyawfmaf-anr saeflar-eu laer, Irjirtuv tsawrhaq deuq aqyawfmaf-anr paflar-eu laer, aqyawfmaf-anr nyaef-awr aqyawfmaf-anr saef-eu laer, aqyawfmaf-anr khaeq-eu khav-awr aqyawfmaf-anr bishaq bizanq-anr laer caw tae larluf ngae, Miqyaer aqyawfmaf-anr cawba naeq-awr nae, iqmalavshav yawner nuibaq-anr sheuqtsaev dovnaeq ghae-eu mae. Heu-aq, Miqyaer nae mrnaeq-eu jeq pyeuf mae. Miqyaer-euq guiqlanq baqdanae taef mae. Guiqlanq durni aqduimaf-euq Sanqpaq Yeqsur Kali khawfni, aqduimaf mirtsaqzaq deuq tsawrhaqzaq yawqghaq yawqnavluf iqbax lafkhoer jawrluf ngae tiqjawr, aqyawf mirtsaq khoertav oe-awr nae, aqdui gharduq lafyaf khoertav kamr shir-awr, aqduimaf-anr iqbax lafkhoer nae kakhof dovnaeq laf-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqdui tsawrhaqzaq yawqghaq yawqnavluf noeqtmq khar maqza ni, aqduimaf tsawrhaqzaq yawqghaq navluf iqbax mr-eu baqdanae yashir-eu gar yadaq-eu taef mae. Aerkhawf ni Miqyaer Sanqpaq Yeqsur-anr khaerghae lef-awr nae, mirtsaq khoertav bi oe-awr, aqduimaf-anr bi kakhof le-euq mae. Teumirnae iqnan guidzeur yaf-euq Jarlif heudeuq lafkhoer, yawzaq 14 lafkhoer ngar tiqpov par gui ma. Aqjox-aer aertaq-euq nga laer aernar, nawmaf tiqjeq-iq janr-eu maqloq-a. Nawmaf gharduq Sanqpaq Miqyaer guirdeuv taef-a. Aqyuif aqnyir deuq-or, tsaq duidui mae. Aqduimaf tiqjeq-iq mr-eu maqloq-a. Aqduimaf-euq gharduq Sanqpaq Miqyaer guirdeuv ghaq-euq mae. Aqduimaf-euq iqbax gharduq Sanqpaq Yeqsur lafyaf khoertav guirdeuv yaf-euq mae. Aqyawf ghaqler-euq mae. Aqdui tiqjeq mr-eu maqpar loq-a. Iqnan aqyuif aqnyir tiqpav na deuq iqbax lafkhoer shaqdui zanqdui dui-eu lafkhoer jawrluf-eu yawqghaq yawqnavluf-anr heulof-aer kurcawq mawf mir-a. Sanqpaq Yeqsur nawq-euq iqbax gharduq, ngaq-euq iqbax gharduq, aqyawf lafyaf khoertav kamr shir-awr, aqduimaf-euq gharduq aqyawf par ghofdaef lar-awr nae, aqduimaf-euq gharduq guirdeuv cae cae khoer guirdeuv ghaqler jir-euq mae. Aqduimaf mrpaq sarpaq-aer ghae-eu tiqjeq maqpar jav mae. Aerkhawf, aqduimaf mrpaq-aer ghae-eu tiqjeq jav-eu aqjeq nga laer nar, aqyawf-anr bae jan-eu jeq, aqduimaf yamr-eu jeq pyeuf taef mae. Khoeruqtaf iqnan aqduimaf mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae tiqjawr, yawqnan yawqnavluf shaq-eu zanq-eu jeq ghawqmyani jav taef-a. Tiqghaq nav nar-eu gawr-eu jeq jav-eu baqdanae, maqir maqlar nya ghaq baq-eu jeq, jawrshar maqdov-eu jeq ghawqmya jeq nae, mawrdo lafkhoer ghaq baq-eu jeq javluf-eu yawqjeq yawqnavluf, Aqda Miqyaer-anr bae anaeq-awq. Guiqlanq shar-eu lafkhoer Miqyaer-or cawba naeqlaf laer aqyawf-anr bae shar-awq. Aqyawf-anr bae nuijan anr-eu lafkhoer guiqlanq shar-awq. Heulof-aer mr ngae tiqjawr, aqyawf aqduimaf-anr cawba naeqlaf taef-a. Aqyawf aqduimaf-anr ghawqshaq gaq-awr nae lavtaq naeqlaf taef-a. Aqyuif aqnyir tiqpav na deuq-aq, dzaqyaef dawryaef-eu jeq-anr maqaer, byawq gha tser gha-eu jeq-anr maqaer, maqbyaerdzae nya-aer bi paftawf taq-euq lawnar, Miqyaer-anr bae guiqlanq shar-awq. Nawq-euq aqyuif aqnyir tiqghaq na, dzaqyaef dawryaef-eu jeq maqaer, yapir yamar deuq maqaer, dzaqluf-eu dawrluf-eu maqbyaerdzae nyani jawrluf nar, khoerdeuq-euq gharduq guiqlanq sharcaw, Aqda Miqyaer aqyawfmaf-anr bae cawba nya mae. Aqda Miqyaer aqyawfmaf-anr bae kakhof dovnaeq nya mae. Miqyaer-aq maqmr nya-eu tiqjeq maqjav. Tiqghaq nav yawqha-euq yawqjir lafkhoer yawqha-euq miqzaq, yawqha-euq khaqdzerzaq naeq-aer garkawv jav, yawqha-euq zaqdeuq naeq-aer khawfni maqtsaqler nya. Maqngeur nar tiqdeuq-aq nav aqda aqma naeq-aer maqtsaqler nya. Tiqdeuq-aq nav aqda aqma naeq-aer maqghoer ler nya-eu khawf jawr taef-a. Miqyaer-anr guiqlanq shar-awq. Miqyaer-anr bae noeqtmq-awq. Aqyawf nawq-anr cawba nya mae. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr iqmalavshav yawner-anr bi can tsaev nya-euq lof-aer, Sanqpaq Yeqsur lafyaf khoertav kamr shir-awr aqduimaf-euq iqbax lafkhoer nae aqyawf kakhof dovnaeq laf-euq lof-aer, aqduimaf-anr bibuq-ir naeqlaf-euq lof-aer, aqdui ha-euq daefzir lafkhoer javluf-eu shaq-eu zanq-eu garkawv dawqtawvluf aqyawf-anr bae anaeq-awq. Aqduimaf-anr kakhof dovnaeq nya mae. Aqduimaf-anr aqyawf cawba naeqlaf nya mae. Yawzaq 14 lafkhoer aertaq gar taqngaer, aqyuif aqnyir deuq, aqjox aertaq nga laer aernar, yawzaq 14 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq, nawmaf tiqjeq janr-eu maqloq-ar. Nawmaf gharduq Sanqpaq Miqyaer guirdeuv taef-a laer aertaq-euq mae. Teubaqda mirnae aqyuif aqnyir deuq, iqnan Sanqpaq Yeqsur aqduimaf-euq gharduq guirdeuv luf-eu mae. Aqda Miqyaer aqduimaf-anr cawba naeqlaf luf-eu mae. Aqyawf-anr ghoe-awq. Aqyawf-anr ghoe ngae tiqjawr aqduimaf yawqjeq yawqnavluf Miqyaer sheuqghae naeqlaf taef-a laer, arsaq saq-eu gharduq heulof-aer ghaq parbi naeq mawf mir-a. Aqyuif aqnyir deuq, iqnan aqduimaf mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae tiqjawr, aqduimaf-anr cawba nya-eu ghaq Aqda Miqyaer mae. Aqyawf aqduimaf-anr cawba nya-eu mae. Aqda Miqyaer aqduimaf jawrpaw jawrnar, aqsurghaq aqduimaf-anr par ghaqler nya. Lormav sanqbof yawhuiq 8 yawzaq 31 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Miqyaer aqdui jawrpaw pyawq nar, aqdui-anr aqsurghaq par ciqdaq lar peuq nmr laer aertaq-euq mae. Ngeur mae, aqyuif aqnyir deuq, Miqyaer aqdui naeq-aer jawr nar, Miqyaer aqduimaf naeq-aer jawr nar, aqsurghaq aqdui-anr par ciqdaq lar peuq nmr. Miqyaer aqdui paw jawr nar, yawqjeq yawqnavluf-anr ghaqler nya mae. Teumirnae, Miqyaer Morseq-anr ghoe-awr Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr aernaeq-eu lof-aer, iqnan aqduimaf khawfni maqguv ni khaqduq ni jawr-awr, aqyawf-anr nuijan anr-eu lafkhoer, Aqda Miqyaer-anr nuijan anr-eu lafkhoer, Miqyaer aqdui-anr aqjox-aer kakhof dovnaeq laf-eu nga laer aqduimaf haw-awr nae jawr kar-eu. Miqyaer-anr bae jan kar-eu laer iqnan, aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr ghaq bifnaeq mawf-eu jeq pyeuf-eu ma. Yawqghaq navluf khoertav Miqyaer nuisar-awq laqkhaq caer-eu jeq tiqbyan tiqlof zaluf guiqlanq-eu ma.